¿Alguna vez has visto una hormiga con alas? Déjame que te lo explique. Lo que estás viendo es el inicio de un fenómeno asombroso, el vuelo nupcial de las hormigas, en donde los príncipes y princesas saldrán por primera vez del hormiguero, en búsqueda de una pareja. Las princesas son fácilmente reconocibles por sus cuerpos más grandes y robustos, destinados a albergar y proteger los huevos de la futura colonia. En contraste, los príncipes suelen tener cuerpos mucho más delgados, y su cabeza es similar a la de un mosquito. Las hormigas macho y hembra se aparearán en pleno vuelo, y una vez fecundada, la futura reina caerá al suelo, donde ella misma se arrancará las alas y buscará un lugar seguro para dar comienzo a una gran colonia.